Аԥсны Аконституциа 11-тәи ахәҭа «Жәлар реизара» апарламент ахь алхрақәа инарықәыршәаны адепутатрахь акандидатцәа зегьы Аԥсуа телерадиоеилахәыра аканал аҿы ирыҭахоит ирзеиԥшу хәыда-ԥсада ефиртә аамҭа. Иара убас акандидатцәа зыхә ахшәаатәу аефиртә аамҭа рхы иадырхәар рылшоит. Аканал анапхгареи алхратә комиссиеи ишышьақәдырӷәӷәаз ала, акандидатцәа ирыҭахоит 18 минуҭ аефиртә аамҭа хәыда-ԥсада. Урҭ рахьтә 15 минуҭ ателехәаԥшратә дебатқәа ирызкхоит, 3 минуҭк акандидатцәа ирызку анҵамҭа кьаҿқәа. Аԥара зыхшәаауа аефиртә аамҭа аҳәаақәа амоуп. Агитациатә видеонҵамҭақәа 5 минуҭк еиҳамзароуп, аиҿцәажәара 10 минуҭк. Ателехәаԥшратә дебатқәа мҩаԥгахоит алхырҭатә ҭыԥ аҟны иқәгылоу акандидатцәа рыбжьара. Убри алагьы Аԥсуа телерадиоеилахәыра аканал аҿы зынӡа иҟалоит 35 ишиашоу ицо аефирқәа. Урҭ Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы адагьы Facebook, YouTube, асаит уҳәа ҳдаҟьақәа рҟны шәрыхәаԥшлар шәылшоит, ишәҭахызар шәгәаанагарақәагьы аҵажәыҩла. Адебатқәа реишьҭагылашьа азгәарҭеит алхратә комиссиа хадаҿы аҵәҭаԥсарала. Актәи амш азы аефиртә аамҭа рымоуп 11-тәи Бзыԥтәи, 34-тәи Тҟәарчалтәи алхратә ҭыԥқәа. Ишыжәбо еиԥш, ателехәаԥшцәа, нас, аҵыхәтәантәи ацәаӡыҟаҵарақәа цоит, иахьа ихьыԥхьхоит ҳастудиа, иҳамаз ҳамчқәа еизакны, абра, нас, аҽеибыҭара ҳаҿуп, ишыжәбо еиԥш, иахьынӡалшо, нас, ҳара ирыдаҳгалоит акандидатцәа, еиуеиԥшым аформатқәа рыла еибарку адырраҭарақәа. Ҳара ирыдаҳгалоит иара убас ателедебатқәа, ишиашоу ицо ефир ала. Урҭ рымҩаԥгарақәа алхратә комиссиеи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭханы аамҭа алаҳххьеит. Уаҵәы инаркны, амза 17, жәабран 17 инаркны, хәажәкыра 11-нӡа ицалоит ателедебатқәа ҳәа иҟоу, абри аформатс иҟоу, абри аҩыза рыдаҳгалоит акандидатцәа. Адебатқәа рнаҩс иара убас ахәаԥшцәа ирыдгалахоит акандидат 10 минуҭктәи иҿцәажәара, агитациатә видеонҵамҭақәа 3-5 минуҭ иҟоу. Иаарласны ари аҭыԥ аҟны шоурахоит. Жәлар реизараҿы ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари рлахьынҵа зыӡбарц згәы иҭоу ауаа абрахь имҩахыҵуеит. Шәара иаашәышьҭуа азҵаарақәа амҩаԥгаҩцәа ирырҭалоит. Акандидатцәа рхәыцшьа зеиԥшроу, рыхшыҩ рдырра ахьынӡаҳараку еилышәкаартә еиԥш алшара шәоуеит. Иаԥсоу далышәхырц азы цқьа шәырзыӡырҩла, ибжьамыжькәа шәахәаԥшла Аԥсуа телехәаԥшра. Аефир аҿы ателехәаԥшратә дебатқәа мҩаԥыслоит аусутә мшқәа рзы, авидеонҵамҭақәа дырбахоит аԥсшьара мшқәа реиԥш аусутә мшқәа раангьы. Мышкы аҩныҵҟа ҩба-хԥа алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҟынтә адебатқәа мҩаԥгахоит. Ахәаԥшцәа ирылшоит ргәы иҵхо азҵаарақәа аарышьҭырц аекран аҿы ижәбо аԥошьҭахь. Ателехәаԥшцәа иаарышьҭуа азҵаарақәа ралԥшаара мҩаԥыслоит алхратә комиссиа хада алархәны. Еиҿаҳкааит аелектронтә ԥошьҭа. Аелектронтә ԥошьҭахьы алхыҩцәа иаашәышьҭлар ҟалоит азҵаарақәа, шәгәы иҵхо азҵаарақәа, еиҳарак актуалс ишәыԥхьаӡо. Урҭ азҵаарақәа акандидатцәа ирыдгалахоит аҭак ҟарҵарц азыҳәаны, шәырзыӡырҩып. Ишәыӡбахьазаргьы, акандидатк иахь шәыбжьы шәҭирц, шәахьхәыргьы ҟалоит, мамзаргьы еиҳагьы агәра жәгар ҟалоит убри акандидат ишышәҭо ҳәа рҭакқәа рыла. Аамҭа иалаҳхыз 15 минуҭ, уи еицырзеиԥшны убыс ауп ишыҟоу, акандидатцәа 15 минуҭ ирҭагӡаны, нас, иалацәажәоит. Иаҳа инарҭбаауа аинформациа аиуразы, мамзаргьы агитациатә видеонҵамҭақәеи аиҿцәажәарақәеи рыҟаҵаразы шәара ишәылшоит абри аҭел аномер ахь шәасыр: 710 14 36. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.